Hello, everybody. How you guys doing today? So today is Monday, and it's the day beginning of the week. So that's how it is, and everybody gonna get busy again. By the time we get to the Friday and Saturday and Sunday. But anyhow, so today I have a chapter two, section 2.15. That is gonna be the last one on chapter two, and we're gonna move forward to chapter three, matter of fact. And we're also gonna be talking about turning operation. Okay. So yeah, that is how it is, and I hope you guys follow along and read with me and understand together, okay? ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយទេថ្ងៃនេះជាថ្ងៃច័ន្ទមានវីដេអូខ្លីមួយដែរសម្រាប់យើងទាំងអស់គ្នាហើយមេរៀននេះគឺមេរៀនទី2ដដែលប៉ុន្តែវាមាន2.15ហើយវគ្គនេះគឺជាវគ្គបញ្ចប់នៅក្នុងមេរៀនទី2របស់យើងហើយបងប្អូនហ្នឹងហើយបើអញ្ចឹងហើយយើងមករៀនទាំងអស់គ្នាសូមមកចូលអានជាមួយខ្ញុំមកនឹងសម្រាប់ដូចតទៅបងប្អូនហើយនឹងរៀនទាំងអស់គ្នាបងប្អូនហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងមកមេរៀនរបស់យើងណា Okay, turning operation. Turning is an important machining process for producing external and internal profiles and surface on turning machine. Several important factors should be considered in turning operation or in present. In this section, they include feed selection, depth of cut, air resulting from off-center of the cutter, and chip breaker. Feed selection and surface roughness. Feed is one of the important factors in determining the machining efficiency. The selection of feed for turning is mainly governed by the required surface roughness. The theoretical formula for calculating the roughness is H equal to R minus R2 minus F slash 2, 2.5, okay? So with H stand for surface roughness and R equal to tool nose radius, F equal to feet, okay? And the equation can be explained as follows. If H over 2 minus 2RH equal F2 slash 4, okay? Since the value of H is very small, the term of H2 can be overlooked and equation become. It's just like this picture right here. They show you guys how it looks and how it's start, okay? So the surface roughness can be improved either by reducing the feed rate or by increasing the tool nose radius. It is preferred to use a larger tool nose radius to obtain better roughness than to reduce the feed rate because chip may be conscious on the insert tip and cause damage to the surface when too small a feed is used. Depth of a cut and reflection. Generally speaking, the depth of a cut for roughness or material, excluding stainless steel, is about 0.15 inch equal to 4 millimeter. Roughness stainless steel use 0.1 in inch depth of cut. The deeper cut require a larger cutting force. The cutting resistance force causes the workpiece to be deflected. This deflection produces chatter when the workpiece rotates at relatively high speed. When this deflection is greater than 0.001 in inch, chatter may be severe enough to make the surface finish requirement impossible to obtain. Air results from off-center of the cutter. In most cases, we like to have the cutter tip located at the center in turning operation. The turn diameter is slightly larger than program dimension when the tip of the cutter is off-center by a distance. And as you can see right here, it shows that the 4x equal area amount, x equal x coordinate of the program point, and y amount of center offset. It shows you right here, guys. And បងប្អូនទាំងអស់គ្នាយើងមើលតែរូបភាពនេះគឺថាដល់ពេលដែលវាហួសកំណត់គេវាធ្លាក់មកអញ្ចឹងបងប្អូនណាហ្នឹងហើយអានេះវា off បងប្អូនអានេះវា offset របស់វានឹង off amount center chip breaker. Chip should be broken into piece or curl into small coil to facilitate the removal from the workpiece and cutter. When turning a brittle material such as a cast iron,
and intermittent cutting, the chip are automatically broken. So no chip breaker is required. A chip breaker must be given to the cutter which is used to turn stingy, tough materials such as steel, aluminum, and so on. Chip breaker can appear in a various form. Illustrate the basic principle of the chip breaker. The theoretical radius of a curved chip can be determined by two variables, width of the chip breaker and depth of the chip breaker, and can be calculated by using a relation of two similar triangles, A, B, and D, and A, C, and B. As you can see that right here is formula, that's what they put it on here. So you guys can look through here. And that's how it look, guys. And you guys can follow this procedure. And that's how they want to, you to use. Okay. បងប្អូនទាំងអស់គ្នាយើងឃើញហើយថាកន្លែងនេះគឺជា formula របស់គេមួយគឺជាគំរូរបស់គេឲ្យយើងធ្វើណាបងប្អូនហើយយើងត្រូវការដែលមើលហើយឲ្យយល់អាកន្លែងគេធ្វើនេះវាទាក់ទងវាមិនវាបូកវាមិនវាដកវាមិនបងប្អូនណាហ្នឹងហើយអានេះ work piece នេះ cutter ហ្នឹងហើយកន្លែងនេះ height ហ្នឹងបងប្អូនណាគេដាក់ឲ្យយើងមើលឲ្យឃើញខ្លាចហើយម្ល៉េះតែគេហៅតែគេកាត់ Okay, where is W equal width of the chip breaker, H equal depth of the chip breaker, radius of a curly chip. The actual chip size is also affected by feed used in cutting. A large feed causes chip to be broken easily, where a smaller feed reduces the effect of chip breaking. អានេះកន្លែងនេះហើយដែលយើងខ្ញុំទៅឈប់ត្រឹមនេះហើយបងប្អូនអីគឺមេរៀនទី2យើងគឺឈប់ត្រឹមនេះឯងហើយលើក្រោយទៀតខ្ញុំមានមេរៀនគឺថាមេរៀនទី3បងប្អូនណាហ្នឹងហើយហើយម្យ៉ាងធំជាងទៀតនោះខ្ញុំមានកណ្ដាស់ស្នាមបករួចហើយបើប្រើរួចហើយជាអក្សរខ្មែរសូមបងប្អូនចូលមើលទៅហើយបងប្អូនអាចយល់ច្រើនយូរកាលខ្ញុំទៅលឿនពេកយូរកាលខ្ញុំមើលវាលឿនពេកយ៉ាងទៅឬក៏បងប្អូនស្ដាប់មិនសូវយល់បងប្អូនអាចមើលជាអក្សរខ្មែរដែលខ្ញុំបកប្រែឲ្យទុកឲ្យស្រ័យបងប្អូនអាចយល់បងប្អូនណាហ្នឹងហើយម្យ៉ាងទៀតនោះបងប្អូនដែលនិយាយសួរខ្ញុំប្រហែលដងដែរថាតើខ្ញុំធ្វើវីដេអូនោះខ្ញុំយល់លុយបងប្អូនអត់ឬក៏មួយបងប្អូនរបៀបម៉េចការអននេះគឺជាអត់មានយល់លុយយកកាត់ទេដែលខ្ញុំបង្រៀនថាតាមវីដេអូនេះទៅបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយមិនដែលទៅគិតរឿងលុយរឿងកាក់ទេពីព្រោះថានេះគឺជាខ្ញុំចូលចិត្តផ្នែកហើយបញ្ចូលឲ្យទៅបងប្អូនរៀនចេះរៀនតពីខ្ញុំហើយយើងយកចំណេះចំណដឹងទៅរកការធ្វើបានថ្លៃយ៉ាងទៅនឹងមួយពីរហើយដែលជាសភៅដែលខ្ញុំដាក់ក្នុង website ខ្ញុំមកហ្នឹងបងប្អូនអាច download បានហើយទិញបានយ៉ាងទៅដូចជា$14ប៉ុណ្ណឹងទេបើយើងចង់បានសភៅណាតែបើសិនជាយើងមិនចង់បានសភៅរៀនហ្នឹងទេក៏វាអត់មានបញ្ហាដែរពីព្រោះខ្ញុំអានសភៅនេះដូចជាខ្ញុំឲ្យបងប្អូនទៅទេទៅហើយហ្នឹងហើយវាអត់មានចាំបាច់ទៅយកទេនឹងបងប្អូនមិនចង់មើលដល់ផ្ទាល់ណាហ្នឹងហើយម្យ៉ាងមួយទៀតរឿងធំនេះគឺជាថាឲ្យបងប្អូន like និង share វីដេអូខ្ញុំប៉ុណ្្នឹងឯងដើម្បីអ្នកឲ្យទៅដល់អ្នកដែលចង់ចេះចង់រៀនតែប៉ុណ្្នឹងទេប៉ុន្តែកុំរឿងកម្រៃអត់មានគិតទេបងប្អូនខ្ញុំមករៀននេះអត់មានបង្រៀននេះអត់មានយកតម្លៃបងប្អូនទេគឺចង់ចែករំលែកឲ្យបងប្អូនចេះដឹងហើយនឹងបានបងប្អូនរកការធ្វើបានប៉ុណ្្នឹងឯងបើនិយាយរឿងតម្លៃអត់មានទាក់ទងទេហ្នឹងហើយការបង្រៀននេះគឺ free ទេនៅខ្ញុំនៅក្នុង Facebook នេះគ្រាន់តែចង់ឲ្យបងប្អូនជួយ like ជួយ share វីដេអូនេះខ្ញុំប៉ុណ្្នឹងឯងហ្នឹងហើយខ្ញុំមានវីដេអូខ្លីប៉ុណ្្នឹងទេសូមបងប្អូនជួយ share ជួយ like subscribe ទៅ channel ខ្ញុំផងដើម្បីឲ្យវាបានជោគជ័យតទៅមុខទៀតបងប្អូនណាហើយអរគុណបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយនឹងជម្រាបលាប៉ុន្តែមុននឹងខ្ញុំទៅខ្ញុំនឹងបង្ហាញមួយទៀតដើម្បីបងប្អូនមើលกระดาษដែលខ្ញុំបកប្រើបងប្អូនឲ្យស្រេចហ្នឹងដើម្បីសម្រាប់បងប្អូនយកទៅអានហ្នឹងហើយនេះជាដែលខ្ញុំដាក់ជាអក្សរខ្មែរហ្នឹងហើយបងប្អូនអាចយកទៅអានបានហើយឬក៏ copy ចម្លងបានបងប្អូនណាហ្នឹងហើយម្ល៉េះហើយបងប្អូនអាចមើលតាមហ្នឹងហើយយកទៅចុះហើយនឹងរៀនតាមនោះទៅហ្នឹងហើយព្រោះខ្ញុំសរសេរទៅទុកអស់ហើយបងប្អូនអាចយល់បានណាហ្នឹងហើយអូខេបើអញ្ចឹងហើយខ្ញុំសូមអរគុណបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលមកស្ដាប់ខ្ញុំហើយនឹងការខ្ញុំនិយាយសូមបងប្អូនជួយ like ជួយ share ផងដែរហ្នឹងហើយសូមអរគុណបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយថ្ងៃនេះគឺចប់ដំណឹងហើយសូមបងប្អូនថែរក្សាសុខភាពនិងអាចចូលរៀនជាមួយគ្នាលើកក្រោយទៀតបងប្អូនណានិងសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នាបងប្អូនបាយបាយ